Kei te whakahokia te taunga waka rererangi o Kaitaia, he haurua ki te iwi o Ngai Takoto, he haurua ki a Ngāti Kahu. Hei tā te tangata i kōkiri i tā te iwi noho whakatāuteute ki taua taunga i ngā tau e waru ki muri nei, e tika ana kia hurō ngā iwi e rua i te whakahokitanga o te whenua i raupatuhia ai i a rātou. Te awa rangaunu e hora. Ai marika ko Ngāti Kahu ko Ngai Takoto e ngunguru nei. Ko Ngāti Kahu e ngunguru nei. I te karere ko te hoki mai tēnei whenua ki te Māori. Ko Ngai Takoto e ngunguru nei. Harikoa ana te iwi e hoa, harikoa ana kua hoki mai te rangatiratanga ki a mātou. Ko tā mātou he wānanga, he hakarite perēne He aha te, te anamata mō tēnei wāhi? I tāhae te Karauna i ēnei whenua mai taku tupuna a Mātanga Paerata. Nā te Karauna te whenua nei i tango mā roto mai i te Public Works Act hei whakatū i te taunga waka rererangi i te wā o te Pakanga o te Ao Tuarua. Kei te Karauna tonu te taitara ki te whenua. Ākonei, ka tukuna atu aua whenua ki, ki ngā iwi o reira, ā, engari ko te tino tūmanako, ahakoa ko wai, ahakoa te, te kāwanatanga, te kaunihera, ngā iwi, kia, kia puare tonu te, te wāhi rererangi. Ngā hapū o Ngāti Kahu, ngā hapū anō hoki o Ngāi Takoto he mea mahi tahi kia rapu i te rautaki anga hakamua mō tēnei taunga waka rererangi o Kaitaia. He whenua motuhake tēnei ki ngā uri o Ngāti Kahu o Ngāi Takoto, tā te mea, e karapoti ana te whenua i ngā pā tawhito o ngā tupuna, he whenua pakanga o mua nōki. Tēnei whenua tū ai tēnei pā o Tūtūtarakihi, te pā tēnei o tō mātou tupuna a Tūwhakatere rāua ko Tūterangiatōhia. Ka mutu tēnei papa whenua ko roa nei ngā hapū o Ngāti Kahu, o Te Pātū, o Ngāi Takoto e takatakihi ana i ēnei whenua. Ā, mai ngā rā O ngā tūpuna mātanga paerata. I mua i te putanga o te karere i whakaritea kia tū anō he porotū ki konei ā te wiki ko te heke mai, ki te kore te take e tau. Nā runga hoki i te mōhio kua tutū te puehu ki konei i roto i ngā tau 10 kua hori. Ā, kia tū pea tētahi International Airport pea e aua, engari anei, anei mātou e hurō ana i tēnei rangatiratanga kua hoki mai nei ki a mātou. Ko te mahi i ai ana he whakatū manatū e hoki tūturu ai te taitara o te whenua ki ngā uri o Ngāi Takoto me Ngāti Kahu. Ko te hihia a Ngāi Takoto kia hoko i te whenua kia whakaroa hoki i te rīhi whakahaere i te taunga waka rererangi ki tua o te 30 tau. Harata Brown, Te Karere.